Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэннэн саха телевидениетигэр олох үһүгэр биэрии өрүү буоларын курдук тахсар бириэмэтигэр чэппиэр күн киэһэ быһа эфир үлэтин саҕалаан эрэр. Бу көргүтэр үтүө киэһэнэ баҕаран тураммыт биһиги биэриибитин бүгүн быһа эфиргэ сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Үйэттэн үйэҕэ номоххо киирбит уус өбүгэлэрин үтүө дьарыгын утумнаан, ситимнэрин салҕаан, саха сирин талба талааннаах Иистэнньэннэрэ, тимир ыллатар уустара, туой иһит, туос мас оҥоһуктара маастардара, үйэлээҕи үөдүтээччилэр, оһуор дьарҕа түһэрээччилэр, илии сылааһын таҥаска иҥэрэн дууһа ырыатын оһуорга тиһэн үйэлээх оҥоһуктары айааччылар кинилэр буолаллар. Өрөспүүбүлүкэ улуустара төрүт үгэстэрин уратыларыгар сиэргэ-туомҥа, итэҕэлгэ болҕомто ууран олоҥхо ыһыаҕа түмэр, көҕүлүүр суолтата сүтэн хаалбакка, өйөнөн бара турарыгар эрэл биллэн турар улахан. Быйылгы Амма улууһугар буолар Өрөсүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕа бэс ыйын сүрбэ-сүрбэ биирис күннэригэр «Саҥарар саҥам сататын сабаҕалаан этэр тылым эгэлгэтин эрдьиэстээн» диэн ааттанан ыытыллыаҕа. Манна үс дойду ытык киһитэ диэн ааттаах күрэс ыытыллара торумнанар. Саха сирин аһыыр иһиккэ анаммыт той иһити оҥорооччулара мас уустара норуот үгэһин утумнааччылар буолаллар. Кинилэр хатабылларын сайыннарар, саха култууратын үйэтитэр, ыччаты төрүт дьарыкка сыһыарар сыаллаах араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Бүгүн күндү көрөөччүлэрбит үс дойду киһитэ диэн этиигэ бүгүҥҥү бириибитин туһаайыахпыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү бириибитин сэргээн көрүҥ, көх-нэм булаҥҥыт эфиргэ бириибитигэр кыттыыны ылыҥ. Түлүпүөннэрбит 4 2 38 97, WhatsApp-пыт нөмер 8 9 14 279 22 62. Онон дьэ, бу барыгытын бүгүн аһаҕас кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Бүгүҥҥү тиэмэҕэ биһиэхэ санаа атастаһа, кэпсии-ипсии сырдата кэллилэр бүгүҥҥү биһиги ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт, кинилэри аат ааттаан билиһиннэрэрбит тин көҥүллээҥ. Афанасий Петрович Лопатин, Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастара, үөрэҕириитин култууратын туйгуна, үрдүкү категориялаах педагог Алексей Елисеевич Кулаковскай атынан норуоттар доҕордууларын дьиэтин бочуоттаах үлэһитэ. Үтүө буолду. Татьяна Гавриловна Старостина, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Емельян Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр түмэл пуонда отделын харанааччыта, харааннааччыта Чороон Хүрбэ биирис үйэ оскуола мастарыстыбатын лиэктэрэ үгэһин. Василий Егорович Протопопов, норуот художественнай промыслын маастара, Емельян Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр түмэл реставратор худуоһунньуга уонна мастан иһиттэр өрүскэтээҕи күрэхтэр экспердэрэ. Ити буолла. Сөп. Василий Васильевич Лопатин айар уустар креативнай индустрия келлиһин производственнай үөрэхтээһиҥҥэ маастара, өрөспүүбүлүкэтээҕи бырайыактар бырайыактарга аналлаах күрэстэр кытыылаахтара уонна кыайыылаахтара. Үтүө буолла. Софья Тропивовна Попова, Чороон Хүрбэ биирис үйэ тэрилтэ төрүттээччитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин гражданскай килибиэн бэлиэ хаһаайына, култуура туйгуна, Чороон норуот идэтин харыстааһын уонна сайыннарыы киинин салайааччыта. Дорообо. Здорово. Василий Николаевич Тагров, Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын Владимир Петрович Ларионов аатынан Хотугу сир физика техническэй кыһалҕатын үөрэтэр институт физика, химическэй материаллар технологияларын үөрэтэр сүрүннүүр инженерэ. Здравствуйте. Сөп. Уонна Дмитрий Николаевич Колодезников, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастара, култууратын туйгуна, былыргы туой иһиттэри чөлүгэр түһэрээччи, өрөспүүбүлүкэтээҕи сылгы тэрилин уонна туой иһиттэр күрэхтэрин эксперэ. Здорово. Дьэ, бу курдук күндү ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт бүгүн эһигини биһиги бу үс дойду ытык киһитэ диэн тиэмэҕэ туһаайаммыт кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Быйылгы бу оттон олоҥхо ыһыаҕар Аммаҕа ыытыллар сүүрээн туһунан кэпсии сырдата, уонна оттон инники былааннар, үлэлэр тустарынан бүгүн атах тапсылараммыт кэпсэтиэххэйин диэн ыҥырабыт. Дьэ, туох диэн үс дойду ытык киһитэ диэтибит. Ити ааттан конкурс аатын ким биэрбитэй, уосанан бу сүүрээн туһунан баһаалыста билиһиннэрэн кэпсиэх хары дьон. Аха, ти оттон бу биһиги чороон сүүрээнигэр бу бары тыста бары саха иһигэр бэйэлэрин олохторунан, үлэлэринэн, хамнастарынан туох сүүрээннэрин биэрэ сылдьар элбэх баайы эдэр дьоннору үөрэтээччилэр бу биһиги сахалар бу хантан кэлэн үөскээн маннык бу норуот кэлэн бу сиргэ дойдуга олорбутуой туох иһиттээх хомуостаах этэй диэн сыалтан бу биһиги бу тэрилтэ үллээппит чороон сүрбэ биир үйэ сүрбэ үһүс сыла буолар. Ол тухары кинигэлэр, киинэлэр, араһынай элбэх передачалар бу сыллар тухалар үрдээн бардылар. Уонна ол ону биһи кэҥэтэммит оскуола тэрийэн үлэлэппиппит мастер школа мастерства Чорон 21 век диэн. Уонна ол чэрчитинэн республикаҕа мастер-класстары ыытан бу туойга уонна бу чороон оҥоһуутугар диэммит маастардар түмпүппүт сөп. Ол дьоммут туох балаһыанньа мөлтөх оһус этэ. Тойдахына билиҥҥи эдэр ыччаттар бу саха төрүт дьарыгын олох билбэттэр этэ. Биир дааны пособие да суох, кинигэ игин баар гынан баран оҕолор аахпаттар билиҥҥи оҕолор. Ол иһин буоллаҕына ол сылтаха даачаттан биһиги дьэ бу оҕолору маастар-кылааһынан интэриэһиргэтиэххэ, кинилэри онон илиилэрин атахтарын туттаран көрөн интэриэһиргэтэн бэттэх тардыахха наада диэн. Уонна бу хамсык бириэмэтин саҕана хастаан маастардарбыт бу күн сириттэн баран албыттара. Инньэ гынаммыт бу дьон хэкириэттэрин олох хаалларымаары гыннылар. Кинилэр олохторуор бу олохторун биэрбит дьарыктарын дьоҥҥо билиһиннэриэххэ баар этэ диэн. Баар этэ, оттон ааманнай оннук санаа киирбитэ. Онтон аха бу Туймаада ыһыаҕын 25 сылыгар уонна столетие Якутскай АССР диэн бу Дьокуускай куоракка улахан ыһыах тэриллиитигэр этии киллэрэн Афанасий Петрович бэйэтин этиитинэн биһиги бастакы аан бастакы чороҥ күрэҕин үс дойду ытык иһитэ диэн Неустроев Борис Федорович Мандар Ууспут бэйэтэ ааттаабыт аатынан дьэ күрэх тэрийбиппит сөп. Ол күрэхпитин дьэ биһи анаабытыгар наһаа үчүгэйдик ааспыта. Ол сыллааҕы ыһыах олох кульминацията диэн буолбута. 100 эр киһини чороонноох таһааран маннык туохха параакка хаамтарбыппыт. Киирии били туохха церемонияҕа. Уонна эр киһи сүрүн көтөҕөр сыалтан били саха эр киһитин диэн. Онтон дьэ бу туохпут хайда эрэ маннык арыы биллэриэххэ баар этэ диэн дьэ бу билигин иккис төгүлүн олоҥхо ыһыаҕар киирсэммит дьэ бу кыһыны быһа туруорсаммыт бу эбэһээт киириэхтээх саха киһитэ чороон ыһыах буолла туохха наадалаах бу чороонуй тоҕо бу билигин аммалар кулун атах диэн бу ааттааннар керамиканы өрө көтөҕөннөр бу манна киллэрдилэр диэн били били билиһиннэрэ сыалтан биһиги бүгүн кэлэн бу передачаҕа билиибитин үллэстээри бу Саха сирин дьонноругар кэпсиипси кэлэн олоробут сөп. Сөп, дьэ, Афанасий Петрович, алгыахха биллэн турартан кэрэхсэбиллээх дьыала. Ити курдук олоххо ыһыаҕар биллэн турар бу араас култуура өттүн таарыйан эбиттэн дьоҥҥо эргэ аһырдатыы үлэтэ барыах буоллабыт да. Онуттан бу туой мас да буллун эн санааҕын истиэххэр баҕалыста. Ити Аммалар саамай сөпкө тэриммиттэр диибит. Быйылгы Амма ыһыаҕа урутата диэн бэйэрин историягар олоҕуран Амма улууһун историята бу Хахайын историятыгар диэн буолар. Булун атаҕынан. Ону холобура бу маннык туой иһиттэн бэйэ бастаан этэ аһаан кэллэхпит дии. Ол туһунан бэйэн исписэлиистэр сырдатыахтара. Онтон сайдан дьэ биһи бу маска көһөбүт. Аны олоҕун сайдан иһэр. Бу мас иһиктэнэбит уонна бу ити оччотооҕу суруксуттар бэлитииллэринэн атын омуктарга бу сахалар курдук маска маннык сыһыаннаах, маннык оһуордаан, мандардаан маннык туттар аһыыр иһиттэрэ суох. Кинилэр кэннэрэ көннөрү мээнэ горшок курдук туой иһитин курдук иһитэрэ. Онтон маннык маһы маннык сиэдэрэйдик ойуулуур маастардар маннык кыһаллан оҥороллоро диэн суох диэн ити Алексей Окладников билитэн турар. Инник курдук. Онтон история диэн эттэххэ биһиги ити пособие уһуктун хөпкө этте. Инникити Потапа бэрекенигэ биһи олоҕор этибит. Онон үлэлиир этибит. Онно технология суох. Манна көннөрү историята, хайдах бу хайдан үөскээн кэлбитин туһунан кылгас соҕус этиллэр. Ол иһин бу ити нуучча бастакы манна кэлбит чинчийээччилэригин үлэлэрин баатын түмэн биһиги бу курдук оҥороммут медицинскэй пособие үс кинигэни таһаарбыппыт үлэбит уппутуттан. Үһүс кинигэбитин буллаана бу школа мастерства 2001 сыллаах ити тэриллэригэр Софья Тремин онно үбүлээн үһүс кинигэбит күн сирин көрбүтэ. Инник диэн, онно билигин бу олоҥхо ыһыаҕар ону эмиэ тарҕатыахпыт. Оннуттан олоҥхо ыһыаҕар буоллаҕына, быйылгы олоҥхо ыһыаҕа урутата диэн маннык маастардарбытыгар күрэхтэһиигэ анааммыт бу Софья Трофимовналаах оннуттан биһиги көрдөһөммүт соҕурууттан мас кэллэ. Хатыҥ мас. Биһиэхэ маннык мастар суохтар. Холору боттугу чороммут үрдүгэ 70 сантиметр. Борто турааччы. Оттуку турааччы. Бу диаметра булана отто иитинэн метр 4 сантиметр. Уопсай бу иэнэ 38 литре курдук киириэхтээх диэн биһиги эмэйдээппит. Инни курдук. Онон бу иһиттэр туруохтар, онно маастардар материалларын ылан тураллар. Онно быйылгы ыһыахха дьэ күрэскэ ону аҕалыахтара. Ээ, ол соҕурууттан кэлбит маһынан дии. Онон дьэ кэлии дьон ыалдьыттар, дьэ бу саха дьоно хайдах туох иһиттээхтэрин, культурабытын эмиэ көрүөхтэрэ дии. Бу хибиһи үлэлэр булабыт да? Бу олох сибиһэйдэр бүгүн бу хатырык уутунан кырааскаланна уонна бу ынах арытынан улаттыр бохотон аҕалтаатылар. Наһаа үчүгэй. Боттуга турааччы саамай өйдөрөр маастарбыт Василий Лопатин үлэтэ. Улахан киинэ дии. Улахан аа. Ону бу кытыылара Василий Протопопов. Бу биһиэннэрэ диэн. Оны сиһилии хайыахпыт биэриэбит устата өссө кэпсэтиэхпит. Вот ити соҕуруттан мас кэлэр диэтиҥ дии. Бытта. Ол аата холобура бу маннык улахан үлэлэр мас ахсын оҥоһуллубаттар булла. Табыллар табыллыбат диэн баар олар. Табыллар табыллыбат диэн самай сөпкө этэҕин. Оттон биһи уһанна дьоммут көрүүбүтүгэр опыт опыт диэн буолла дии. Биһи маспыт наһаа уулаах. Онно наһаа мотуктаах. Онуоха аны чинньигэс уонна бэҕин көрөҕүт дии. Көнө мас биһиэхэ аҕыйах хатыҥ маска. Бааллар биллэн төйт өрүстээх сирдэргэ Ордук чуолаан мин бэйэм практика өрүтүн Маҕылданы бэлиэтиибин Томполуһа. Итиннэ өйдөөччү хатыннардаахтар этэ, бу кэнники төбө уулан ол кэхтэн билигин мөлтөөн тураллар. Онтон уонна манна хатыҥы бэлэмниир биһи бэйэбит айархыыбыт даҕаны диэххэ аҕыйах маннык суон. Ол балына судургуту соҕуруу хакастыахха диэммит икки сыл устата туруорсан сөбүлэһэн бу быйыл Софья хампаанньата Москваннаттан аҕалтаттар. Ол мастар кэлэн тураллар дии. Тарханан бүттүлэр. 26 мас кэлбитэ. 38-тан 4 сантиметртан 5 сантиметрга дылы кэтиттээх, диаметрдаах метр сүүрбэрдүктээх быһыллан кэлбиттэр. Онуттан билигин түөт эрэ мас хаалла. Оннаатын барытын тархатан ыларын ылан маастардар тыс да бары үлэлии сылдьаллар. Онуттан ол успейдыыр ким хайыыр киирэн күрэххэ бэйэтэ кыттыаҕа. Онуттан күрэххэ билигин ол бу уолаттар бары үксүлэрэ бары ол экспертнэй сэбиэккэ бааллар хамыыһыйаҕа. Уонна дьэ отто биһи сүрүн тугун буоллаан кинилэр этэллэринэн били төһө сөпкө канону тутуһан оҥорбутунан ону да билин бэйэтэ арааһа Василий Егорович кэпсиирэ буолуо уонна оттон хаамай улахана игин эмиэ биһирэнэр. Сөп. Билигин биһи күндү көрөрсөбүт тохтуулга барабыт. Ол кэнниттэн салгыы кэпсиэхпит. Онон бүгүн биһи үгүһү кэпсэтэбит. Онон эһигими көхтөн болон кэлэр түһүмэхтэргэ кыттыыны ылаарыҥ. Түрдэникке тутаҕас 97 билигин угуйукка барабыт. Биһини тэбиги олум. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэриини салгыы сэргээн көрүҥ. Бүгүн отто биһи эттэбит, сырдатабыт. Амма улууһугар бу олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар Муона Чарыҥар үс дойду ытык иһитэ диэн ааттаах күрэс ыытыллыахтаах. Ол туһунан кэпсии сырдата бүгүн бу оттон көҕүлээччилэр кэлэн кэпсии сырдата олороллор. Тохтолго барыы ханньыгар оттон бу аатыгар да тохтоон ыллыбыт. Итиэн оттон суолтатын, туһунан эмиэ үчүгэй баарык саасаана саалан кэпсээтилэр. Туохха тохтуохха диэди холобура күрэс диэн буоллаан били хаддаара аҥардас күрэс курдук киһи ылмата буолуо диһин биир бу маннык болҕомто уурааһын курдук тии бааллар диэн һырдатыы курдук эмиэ киһи этиэн буллаабыт да. Оннук буллаа дии. Татьяна. Астан хаал истиэххэ Конкурс этэн конкурс балаһыанньатынан эрдэттэн этиллибитэ холобура ити бастакы иллэрэ аһыл буолбута холобура ылан эттэххэ инньэ гынан эрдэттэн үлэ барбыт буолан араас бу Туймаада ыһыаҕыгар буолбута кини инньэ гынан Туймаада ыһыаҕа республиканскай буолбатах дибит да инньэ ол да буоллар араас улуустартан маастардар кэлбиттэрэ Кинилэр эрдэттэн заявка түһэрэннэр, билсэннэр, уонтан тахха киһи буолбута. Чорооҥҥо үлэлээччи маастар билигин аҕыйаҕа, бу диэн эттэххэ. Онно буоллаҕына уонна кини үлэтэ үчүгэй буолуон наада буолла, киһи үлэтэ. Бу мин маны конкурска кыттар үлэлээхпин, бу дьиҥнээх үчүгэй олох конкурска барар үлэм диэтэҕинэ, маастар оччо таһаарар буолабыт да. Инньэ гынан бу ол аҕалбыт үлэлэртэн маастардар киэннэриттэн бу биир билигин кэлэн турар бу чороон баар бастакы гран-при хаһаайына Бүлүүттэ бу ба аха өрө тутан көтөрөн аха бу. Бу хаһаайы бу оҥорбут маастар Тимофеев Байбал диэн кырдьаҕас маастар баар этэ Бүлүүгэ. Ону хомойуох иһин бу иллэрээ кини бу олохтон туораабыта. Ол кини бу бүтэһик конкурса буолуо. Инньэ гынан кини оҥорбут үлэтэ бу бачча улаханы барытын илииннэн оҥоһулбута. Уонна бу маны холобура тутан көрдөххө истиэнэтэ стенки сосуда диэн нуучалыы этэбит холобура биһи музей үлэһиттэрэ. Ол буоллаҕына ол бу туулабата буоллаҕына чараас илиинэн хаһыы киэнэ буолан. Инньэ гынан буоллаҕына бу маннык хастаана үчүгэй үлэ баар этэ. Бу гран-при хаһаайына ол Бүлүү Бүлүү маастара буолбута. Иккис миэстэни Чурапчыттан кырдьаҕас маастар Гаврил Егоров диэн. Аха, онтон үһүс маастар Бурцев Мичил буолбута да үһүс миэстэни ылбыта. Инньэ гынан бу билигин үчүгэйдик дьоҥҥо биллэр үлэлиир маастардар инньэ гынан кыттаннар бу конкурс таһыма үрдүк буолар. Оччоҕуна дьоннор кэлэн көрбүттэрэ, элбэх киһи кэлэн көрбүтэ бу конкурсу. Уонна дьоннор чугаһыттан кэлэн ээ бу маннык оҥороллор эбит, маннык баар эбит дуу диэннэр сэргээбиттэр аҕай. Элбэх киһи сылдьыбыта. Элбэх киһи дьон көрсөн, билсэн аспыттара. Орор дьон били билбэтэ да буолбут да маннык. Хуох буолла. Уонна бу маннык маастар оҥоро сылдьар, бу сылдьар эбит маастар диэн эмиэ билбэттэр буолла. Ол маастардары хырайын да көрөн биллээхтээбэттэр буолла. Инньэ гынан бу дьоннор эмиэ бу эйгэҕэ таххаллара эмиэ үчүгэй буолла маастарга. Кинилэр аатырааттанан хаалар буолла. Холобура бу киһи барбытын да үрдүнэн бу уже чорооно кини конкурска кыттыбыта, кини бу манна баар этэ диэн уже өйдөбүнньүк хаалар буолла. Маастар хуола хаалаалар оччоҕуна эмиэ. Дьэ үчүгэй. Аны туран бу хас биирдии чороон оҥорбут туппут ууһа бэйэтэ туспа буочардаах диэн этэллэр дии. Туора уус киһи чороонун көрөн ким үлэтэ буоларын иһин билэр диэн этэллэр дии. Вот да. Инне хайдаа баһаста кэпсээрэ. Учтал үөрэтэр буолла дьоҕу үөрэнээччитин. Мастер амстан хайыр. О мастер буочара туоҕугар барар дии. Туйахха тарааччытыгар барар диэххэ. Холобур, мин бэйэм хаста маастарга үөрэммитим. Холобур, икки учууталым буоларар. Плюс өссө Софрон Егоровичка, Дорофей Харламповичка үөрэммитим. Чарин Федорга үөрэммитим. Онно миэнэ аннык симээс курдук бу элбэх киһиттэн үчүгэйдэрин талан уже бэйэм буочарбын ыламмын Олор бу хеттоннаах чороон оҥорон турарым диэн. Дьэ бу эн үлэҥ, бат Хас күннээх, ыйдаах, ыллаах күн дуо? Үлэ барысыһын кэпсээр бука диэн бу чороон оҥорон таһаарыы диэн. Софья Трофимовналаах чороон бэбүүр үйэҕэ туох бар, улахан станок бар жет, полтора киловатт күүстээх. Онно 38 таҕыстаах Дьээмисэрдээх улахан маһы көтөҕөн киллэрэммит туруорбуппут. Онтон бу станокпутун биир гына тураабыт. Ону бытаан скоростаах тоҕуһан оборот минуту барар. Онно туруоран дьэ туох баар неровностарын барытын центровкалаан саайан өддөр кыстаран центровкалаабыппыт. Онтон уже тас форматын биэрии барар. Такарнай буллаан онто иһин түргэн соҕус оһуордарын хаайабыт дьонно иһин хаһыыта баарыт. Онто бу дириҥ буоллаҕа дии. Ону төһөнөн дириҥҥэ киирэҕин даҕаны ийэтин станоккаларгар халыбырыыр. Биэниэ биэрэр. Ол инник дириҥҥэ киирэргэ специальнай ийэт оҥостубуппут уһун. Онно люнет диэн бар, онно туунан оҥорбут панеранан уонна ролик көлүөһэтинэн рама курдук люнет оҥостубуппут. Онон туттаран тураммыт олох түгэҕэр диэри уһун күнү уһа хаһан. Ин үлэлээн биир күнүнэн чочуйан бүтэбиппит. Аны этэргэ болҕомтолоох буолар. Биир сыыһа туттуу хаптыы этэргэ үлэни барда Иэдээн буолар аа биирдэ кыстыннаны иэдэйэбит диэх. Аҕыйах миллиметр сантиметр кыратык Атын табатыҥ миллиметр буолбакка сантиметрынан сыстахына уже форман уларыйаалар диэххэ. Канон диэн. Ол уларыйдаҕына эмиэ таххыбат. Ону нас билиста мыскалабыты диэн хыппах буллаҕына уже баббаат киһи халайаар диэн. Быһытыыланан хайаан. Түлэлэх. Дьэ үчүгэй. Оттон бу туох диэн бастыҥ үлэлэргиттэн биирдэстэр диэн кэһэтэр да чоҕуна эйиэхэ? Дии булла тугу хам улахан чороонун пока бу турар. Бу диэ. Дебет. Туох диэн холобура бу конкурсбутар эргиллэр буллахха дии. Инне балаһынньа да хайдаҕай бу уустар маннык бэлиэр бэлэм үлэлээх кэлэллэр дуу миэстэтигэр үлэлэрин хордахтарын толороллор дуу, ити ис хоһоонун кэпсиир. Илиинэн да станогунан дуу. Аха, Татьяна Гавриловна. Дьэ, баһаста. Быһаарыа. Конкурска кинилэр үлэлэрин аҕалаллар уже эрдэттэн. Потому что бу кини ити Василий Васильевич кэпсээтэ ди түргэн ол такаарнайга эрэ. Онто ис өттүн хаһыыта, онтон ойуутун түһэриитэ эмиэ наһаа элбэх бириэмэни эрэйэр. Ол биир күн иһинэн буолбат. Уох, икки күҥҥэ хайтах да гыммыт иһин бу киһи түүннэри-күнүстэри да үлэлээбитин иһин хатаан баҕалбат. Инньэ гынан кинилэр бэлэми аҕалаллар. Бэлэми аҕалан көрдөрөллөр. Онньа гынан бу дьон көрүүтүгэр оччоотаххар. Ону ол дьоннор көрөннөр биһирииллэр, жюри көрөр, быһаарар бу төһө хайдах оҥоһуллубутун. Канон диэни ити этэрэн ааспыттара, ол канон быһыытынан бу ханнык үйэ киэнигэр ордук майгынныырый дуу, хайдаҕый дуу, форматыгар туох эрэ сыыһалаах дуу, баар дуу, суох дуу диэн ону эмиэ көрөллөр. Инньэ гынан ол икки күн иһигэр ол көрүү эрэ буолар. Ол маастардар бэлэм үлэни аҕалаллар. Вот ити соҕуруута кэлэр маспытыгар миэстэтигэр илииннэн да хайдах ту? Ыһыах күнүгэр. Соҕурууттан кэлэргэ да? Мас кэллэ диэбитин дьэ. Аха, тон ху бэйэлэрэ кэлэннэр просто түөттүү, бэстии дядя буолан көтөҕөн нэһииччэйдэ бараллар. Онуттан бэйэлэрин ата хайдах таҥаларын билбэппит. Оттон үксүн билигин этэллэринэн бары илиилэринэн барбыттара. Онуттан билигин конкурска хайалара хайыыр эбитэ буолла мин билиэт хороҕор хайда эрэ маннык хэкире курдукка тутуллар. Той дахана үөрүү-көтүү бырааһынньык кэмэ буолла дии. Оны иһин биһи бэйэбит тааны маннык наһаа уһураан билэ сатаабаппыт. Эн тугу аҕалаан тугу аҕалаан диэбэппит. Оннуттан билигин туохпут чугаһатаана дьэ биллиэҕин да. Ити Василий Васильевич биир күнүнэн диэн этэ дии. Онно булаана эбэн эттэххинэ ол заготовка диэн. Чашуйута буллаа дии. Онтон булаана бу маны маарынтыятан аһарбыппыт бу оттуку курдааһын эргиирэ метр 4 сантиметр. Манна буоллана киирдэ 32 эргиир уйуланар. Ону сахалыы маны суоттаан көрүҥ эрэ, метр бу холборо оттуку курдааны метр 4 буоллаҕына, уонна 32 эргиирдээх эбит буоллаҕына, бу маастар маны төһө уһуннук анньарый? Итинник буолар, ааҕыллар. Онон биир маннык чороон ыйы быһа оҥоһуллар. Аны маһын кууруон наада. Венчайын мас буолар. Ото курдуута эмиэ биир туспа маастарыстыба диэн. Ону маастар толору баһылаабыт буоллаҕына, кини бу саҕалаабыт үлэтин аллаппакка түмүктүүр. Ол аата бу маастар буолар. Онтон бу чехонутун билбэт киһи, маһы чувствуйдаабат киһи ол онно кыайан оҥорбот. Тоҕо диэххинэ бу маһын сүрдээх куркай ночуолаттахына кини наһаа түргэнник алдьанар, уурарыгар ону Киһи маастар быт халгын температуратын барытын чувствуйдуур. Аны үлэлиир кэмигэр ааны аспат, түннүгү аспат, салгын температура уларыйара манна дьайар. Алдьаныан сөп. Ол иһин балан дьыбатын Суулуу сылдьар бар. Күҥҥэ көрдөрбөт эҥин диэбит. Отой барыта учуоттуу сылдьар. Аны буоллаҕына илиинэн үлэлииргэ холоро маастар саҕалаата даҕаны Ол күн бүтэриэхтээх. Ити баһылай бала сөпкө этэр. Биир күнүнэн бу уопсай формата бүтүөхтээх. Бүппэтэҕинэ кини хайа барар. Мас буолар. Холору мин туойа хатаан оҥорботохпуна кини формата ылланнаҕына ити Дмитрий кэпсиэҕэ хат хат симэ симэ хат хат тардыахпын сөп, сылыахпын сөп. Блин бу пластиката сүрдээх үчүгэй. Мен үлэлиир маастар-класс ыытарга наһаа үөрэллэр манныгы оҥороллор. Оҕолор даҕаны, дьахталлар даҕаны. Онтон бу маһа булан эһэбэлээбэтэ төрүхэнэ мүччү туттум бу буйудурба биир эридьиэнэ мүччү астымнаҕаны быраак болар. Бу ирискэтиттэн тахха уохтах. Төттөрү килэйдэммэт. Төттөрү килэйдэммэт. Аны аһыыр иһитин. Ханан да хайды уохтаах, тэстиэ уохтаах. Устуган наһатар. Ото бу ойуута дьүһүнэ оһуора мандара манна мээнэ утаа болуу да биир Саамай сөп. суолталаах буолла. Ол ол туһунан дьэти Валий Иванович кэпсиэҕэ. Манна буланы бу курдаһаныттан зеркальный диэн төттөрү таары барар үөһэттэн аллара түһэр. Кону алыста. Валий Иванович. Түмэл. Оттон туохтыы хаһый биһиги бу чорооммутун тугунан үйэлэргэ арааран уже кэнники быһаарар буоллубут. Ол аата биһиги 10 ахсыс үйэ, 19 үйэ, 25 үйэ инньэ гынан бу туохтарын аайы үйэлэр кирбиилэригэр уже формата, быһыыта-таһаата, орнамена уларыйан иһэр. Инньэ гынан холобур бу биһи барытын хайда эрэ бүтүннүү холбоон симис курдук оҥорон таһаарыахпытын эмиэ хайда эрэ буоллар инньэ гынан ким эрэ форматын туппут буоллаҕына ханнык эрэ бу 19 үйэ формата бу кини орнаменын бу маннык туһанным бу оччоҕуна кини 19 үйэ буоллаҕына онно ирдэнэр тугу тутуһуохтаах биир орнамент киириэхтээх или ханнык эрэ форматыгар туох эрэ уларыйыы баар буолуохтаах. Оннук гынан барытын холбоон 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 кээһэн оҥорорбут эмиэ табыллыбат буолар. Инньэ гынан иһин биир иһин биир кыратык араарыахпытын наада. Бу 16 үйэ, бу 16 үйэ бу ол иннинээҕи примерно көрүүлэр эмиэ баар буолуохтарын сөп буолла. Инньэ гынаммыт бу ойуубутугар үчүгэйдик кичэллээх буолуохпутун наада иһин биир түһэрэргэ. Уонна буоллаҕына бу формата Саамай бу чороон дьиҥинэн ис-иһигэр киирдэххинэ бастаан формата буолар. Оччо тохтолго бардыбыт, онто салгыахпыт. Биһиник тэбилгэ олор. Күндү көрөөччүлэрбит, кэпсэтиибитин салгыы сэргээн көрүҥ. Угуйка барыах иннигэр биһиэхэ Василий Егорович Бучорон үйэ ахсын бэйэтэ арахсар туспа тас көстүүтэ да, ойуута, дьүһүнэ даҕаны уратылаах диэн этэр уонна үйэ ахсын хатыланыы уохтаах диэн этэттин. Дибат да, үйэ ахсын бэйэтэ маны туспа дьүһүнүн бодотун, оһуорун мандары туда сылдьыахтаах диэн. Туса сылдьыбыт ордук. Холобур, биһи бартан хааһын оҥорон кээһэрбит эмиэ табыллыбат. Инньэ гынан иһин биир ханнык эрэ туох үйэ гиэнэ форматын тутан, орнаменын тутан көрдөрө сылдьарбыт, кэпсиирбит биһиэхэ да ордук буоллааччы. Уонна холобур бу чорооммут улахана холобур 70 сантиметрдаах. Манна холобур чорооҥҥо толору көмүс кутан маан көтөҕөлүүргэ наһаа ыарахан буолуохтаах. Инньэ гынаммыт бу билиҥҥи үйэ хабыдыала диэххэ дуу хайдах дуу. Холобур Былыргы чорооннор үксэ бары намыһах кыра оҕус буолаллар. Киһи көтөҕөр, киһи хайыыр тутан барытын киритэ сылдьан иһэр. Инньэ гынан арыый киһи тутарга табыгастаах уонна били тутааҕа аллараа өттө олох киһи тутар эрэ курдук буолар буоллаа дии. Инньэ гынан бу кэрэһитин биэрэргэ, кутарга, маннык тиэрдэргэ илииттэн илиигэ бэриллэн иһэригэр удобнай буолла дии. Олор бу маннык улаханы көтөҕөргө ыарахан буолар. Инньэ гынан ол формата бу билиҥҥи көстүү буолуон сөп дии саныыбын. Бу арыый аныгы оһуос. Олор биһи билиин даша бу быйыл манныгы оҥордубут сэттэ уон сантиметр. Эһиил 80 диэн буолуо, онтон 90, онтон метрэҕэ тиийиэхпит. Онтон эмиэ били пүккэ курдук даша баран иһии баар буолуо. Инньэ гынаммыт биһи туохпутун кэһэн кээһиэхпитин. Ото чороон инник улахана хайдаҕай холобура суолтата. Төһөнү улаханын оччоннон үчүгэй диэн дуу, эбэтэр уус киһи мастарсыбытын көрдөрөр дуу, кэлин уонна бу кини үлэтэ туохха туһанылларый? Холобура. Түмэллэргэ барар дуу, дьон ылар дуу, Ото холобур мин эмиэ уһанайдан ханыыр этим холобур бу маннык чороону улахуун боо чороону иһиттэн хаһа тураабын иһирдьэ киирэн олоробун бэйэм хаһан хаһан маан кыра кыратык маннык таһааран таһааран нөҥүө быраҕабын инньэ гынан мечталыыр этим оннук көрүүлэрдээх этим оннук темаҕа инньэ гынаммын бу мас суоҕуттан сибээстээн буолла дии все-таки оннук улахан мин батан киирэр маннык таһаарар хаһаатар онно иһирдьэ кутуйах курдук хаһааппат буоллам билигин оннук да такого маспыт да суох буолла инньэ гынан билигин билиҥҥи туох мин санаабар кэнники бу оннук улахан наада буоллаҕына эптэ кинини килиэйдээн оҥорор көҥүллэнэр эптэ все-таки син биир килиэйдээн оҥорон даа көрдөрүүгэ турар ханнык эрэ маҕаһыыҥҥа киирдэххинэ бу лухуум бой турар үс атахтаах турар дуу лухуум бой кытыйа турар холобур киһи үөрэ көрүөтэ буолла дии холобур инньэ дии саныыбын холобур туох атрибутика курдук эмиэ буолан хаалыан сөп көстүүгэ диэн да көстүүгэ но ити биир хайысхата буолла дии холобур бу сайдыы биир көрүҥэ буолар онтон бу дьиҥинэн чорооммут иһин биир бастакы тугугар иһин биир төннө туруохтаах буолуохпут дии холобур бу кини ритуальнай диэн ол аата биһи айыылартан көрдөһөбүт айыыларга үгүрүйэбит айыылартан көрдөһөммүт бу үрүҥ илгэни оту үүнүүнү онно туһалыыр көрдөһөрбүтүгэр. Оннука. Василий Николаевич, эһанаан истиэх. Туох диэн, кулун атахтаах культура, холлор мин материалият өттүнэн көрөбүн. Кулун атахтаах культура керамикаҕа переходной. Ол аата хайдах холобура урут ымыйахтаах культураҕа хаама керамика хайдах дьүүккэн ымыйахтаах культура биһиги үйэбит 2000 сылын күүскэ хайдах дьүүт. Хайдыбыта диэн технологически тонкай керамиканы ыла дьууттар. Ити буоллаҕына тонкай керамика диэттэн чараас тонкостенна это чараас гынан баран ууну иҥэппэт глазурь тугу да биитэ суох. Ити кэм ити кэм буоллаҕына куҥатахха кэлэн переходной буолар. Круглодонкаттан плоскодоннай буолар, аа-дьуо халыҥаан киирэн барар. Это уже технологически уже той тугун умнан кайан умнаан барда ити. Манна мин основном ити ити материалынан үлэлиир буоламмын итинэн интеллигент үөрэппитим. Онно оннaan ити Амма хаста да бара сылдьыбытым. Амма ити сырдык культуратын бара көрбүтүм. Уоллаан Архипов ким Иван Деевич Архипов илдьэн баран баран көрдөттөөбүт, онно кырымньылары көрдөттөөбүтэ. Аны буоллаан мен ол дойду туой холобура мин туох барыста холоччутооҥу дьоннорум буолла ханна туой булбуттарын онтон иһит оҥорон таһаараллар бу. Оттон тоҥкой үчүгэй материал ылаллар бу. Ол материаллар ол диэкинэн эмиэ тэмирдаан ыртыбыт, ону биир барыбытыгар биһигин эмиэрдаан өйөөбүтэ. Хачыннан үбүлээн проезд төлөөн онно бараадьыппыт. Онно ким Анатолий Петрович Романов кини олох дьаһанан тулан кини дьарыктанар этэ. Мин кинигэ просто үөрэннэҕим де. Онно кинини үөрэнэр основном мин керем исиим бода просто материалы болом онно киниттэн кистибитим ол кини боллаҕына былыргыны барытын дьэ били бээтин билиитинэн тугунан бу эмпирически диэбит интуитивно үөрэтэн кини барар бу аны миэхэ ол көрдөөн наукаҕа киллэр диэбитэ аны мин наукаҕа холобура иһит оҥорор бу миэхэ хайдара туох курдук арый билиһэп сүспэх курдук биһи систех проблем севера дьарыкпыт арыйатым аны били хайдары такуйдаан бараммын оказывается немецтэр буоллаҕына үчүгэй строительный материал таххарга иһит оҥорлубут буоллаҕына онтон ылаллар э ол материал строительный материал буолар эбит онон куорданаммын ити киллэрдим Аны хайааммай били куланатахтаах культурабыт, инсомиахтаах культурабыт тонкой керамиканы ыллыбыт. Аны буоллаҕына итиннэ буоллар итинка фазовай анализ оҥороппут. Аны буолла ити ымыйахтаах культура диэтим. Ити культура бүтүүтүгэр тимир үйэтин хааланыгар тонкой керамика, каменная керамика диэн ылаһа дьыбыттар. Аны буоллаҕына уже оборудованиенан хайаатыбыт биллибит. Ол буоллаҕына инне туох диэн фазовай переходтар оҥороннор кристаллическая структураны ылбыттар. Ити буоллаҕына тугун кырпаан буолла ким алтыс класс оҕото доклад доклад оҥоробун диэн зонна сылдьыбыта. Ол аны буламмыт ити Покровскай оҕото. Ол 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 оҕо тугун чинчийэммит онно ол уже дакаастааты урут маннык ылаадьыбыттар диэн. Онно оллартан араас бу культуралар араас били туойдар ханнык пускайдаадьыбыттан кими Розалия Иннокентьевич Буравин өрдөөн көмөлөөн турар миэхэ. Кырымчыларын көрдөртөөн бу маннык ылбыттар диэн. Биһиэнэ холобура аныгын айар туох аныгын айыы буодах биһин уруккуну билэ хөргүтэммит үчүгэй строительнай материал ыллыбыт диэн холобура билигин былыргыны үөрэтэммит былыргыны үтүктэммит Онон тугу да атын айаатыыра туох да атын туойаҕалар наато бэйэбит дойдубутугар барыта баар диэн. Аны тэһэбиэскэ хаҕына эмиэ үрдээн туойна үлэлии дьыбыттара дьигинэн. Кирпичнэй заводтарын оҥоро дьыбыттара араас карьердары бэрэбиэркэлээбиттэрэ. Онон тохтоон хаалбыт. Тохтообут биричиинэтин учуонайдар буолла быһа хаһарын туойа табыгаһа уох диэн заключение оҥорбуттар. Баар оннук үлэни көрбүтүм. Аны такойдуом былыр маннык тонкой керамика ылан оҥорон аһыы дьип буоллахтарына хайдах Ол аата биһиги тугура мунна. Ол аата биһиги тугунара хатаабакка дьар буоллахпыт. Ол гына ол гына ити Анатолий Петрович Романов ити ылларан ити дьарыктана дьон. Биһиги көрөөччүбүт кыттыһар дииллэр. Истэбит. Алло. Алло. Истэбит. Үтүө буоллун. Үтүө күнүнэн. А, то ити бар. Бу бу этэбин да. А, истэбит эйигин. Бу Булуҥ улууһуттан Быыкап нэһилиэгиттэн Баһылай Иванович Бурцев диэн тиийдим. Өбүгэлэртэн өбүгэлэргэ бэриллэн кэлбит иһиппит Дьэ бу үөрэтиллэн, оҥоһуллан өссө сайдан, сайдан, үүнэн, кэҥээн, тэнийэн, кэлэр көлүөнэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэ турар үрдээх улахан сыаналаах үлэҕит иһин махталбын аныыбын. Уонна бэйэм итиннэ даҕатан бу бэйэм төрүт иһиттэрбин санаталаан ыллым. Ол курдук этиэм этэ: уун утары уунан күндүлүүр иһитим чороонум, Өрө тутан ытыктыыр иһитим кытыйам, үрүҥ аһы өрө тутан убаастыыр ытыгым, аспын үөлбү мунньунан харыстанар, харыстанар ыаҕайам. Ити курдук өбүгэлэрбит туттан, хайдах курдук бэйэлэрэ, бэйэлэрэ оҥостон, местнэй, миэстэтигэр баар Туохтан матырыйаалтан оҥостон хайдах курдук үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ били умнулла сыа-сыа тэнийэн кэлбит билигин дөстө онтуйбутун салҕаан, тэнитэн кэлэр көлүөнэҕэ дөстө үчүгэй турукта, дөстө үчүгэй өйдөбүллээх, ис хоһоонноох туттарар үлэ туттарар бу үлэҕитин кэпсии олороргут туһунан олох махталбын эрэ тиэрдэбин. Бу ааспыт көлүөнэ убаастабыл көлүөнэҕэ убаастабыл бэлиэтин, олох сүппэт историяны кэпсии олороргут иһин, ис хоһоонноох улахан историяҕыт иһин улахан барҕа махталбын тиэртэҕим буолуохтун. Сөп. Хоһоон истибиккитигэр баһыыбалары. Махтал. Ити курдук ыраах иһиттэн биһиэхэ диэн кэлэннэрин курдук ыытар үлэтигэр махтаналлар. Биллэн турартан бу тыллар кынаттыыллар буоллаабыт да. Хөп, Дмитрий Николаевич, эйигин истиэххэ, бу аныгы үйэҕэ туойунан дьарыгы сөргүтүү уопсайынан эн тус бэйэҥ уоппуккунан хайдаҕый, хайдах тэтимнээхтик баран иһэрий? Бу туой Кэнники кэмнэргэ бу сүрдээҕин өрүкүйэн турда. Уонна киһи дьон бары сэҥээрэр буоллулар, умнулла сылдьыбыта. Онтон булаана дьэ бу кэнники сылларга дьэ бу тэринэммит дьэ үлэлээн хамсаан иһэбит. Именно бу кулун атаҕа эттэххэ, кулун атаҕынан дьарыктанар дьон уонча киһи баарбыт. Уонна ол иһигэр энтузиастар бааллар баран хаһыы хаһыы ыытаннар, археологтары кытта үлэлээннэр, игиннээннэр бэйэлэрэ баран учуутал да уолаттар бааллар. Онно Захаров Русланы этиэхпин сөп, Наумов Ньургун баар. Уонна ким Егоров Петр Петрович Мая баар уонна Икичамов баар уонна Чурапчы улууһа уонна ким бар Ульяна Васильевна Тааттаттан эмиэ эмиэ сүрдээҕин үлэлиир уонна дьоҥҥо тарҕатаатыр бу хотугу хотугу улуустары таарыйдахха биһи эмиэ мастер-класс ыыта бараайдыппыт симэх галереятынан граҥҥа үөрэммит онно тиэммит баран үлэни ыыта сылдьыппыт, ол иһин хотулары эмиэ таарыйбыппыт, Муомаҕа сылдьыбыппыт уонна Эдьигээҥҥэ сылдьыбыппыт. Онно тиийэн ол урукку кыдьаҕас энтузиаст киһи дьиэ тутан хаҕалаан туойунан игин хаҕалаан испитин үлэтин баран хаһан игиннээн көрбүппүт уонна хайдах туой баарын эмиэ онно тиийэн көрөн үөрэппитим онно илдьэ кэлэммин оҥорбутум онно Илдьэ кэлэҥҥин дии. илдьэ кэлэммин үөрэппитим Эдьигээн киэнэ ити заправка таһынан үөһэ таҕыстахха слоя кыра эбит кини түгэххэ аһыппат эбит тугун кырсын таарыйдаххына где-то чэ сүрбэччэ уонтан тахха эрэ сантиметр курдук баар Юрий Николаевич, тохтолго барабыт. Отар килдиэхпит. Биһиник тыйгыл. Күнү көрөөччүлэрбит түмүктүүр түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Сүрбэ алта мүнүүтэ биһиги тохтобулу оһуох эпииргэ олоруохпут. Онон бу бириэмэҕэ эрийэн кэлиҥ, ыйытыыларгытын биэриҥ диэн эһигини ыҥырабын көрөөччүлэри. Сөп. Дмитрий Николаевич биһиэхэ этэ кэпсии олордо. Бу улуустары да кэрдибит, хоту да быраһыртыбыт диэн маныаха Дьигээнтэн бу иһирдэрин дьэ кэлэммит үөрэттибит, чинчийдим диэтим батта. Ини иһитэрин кэпсээн. Оҥорон көрбүтүм табыгастаах оҥоруохха сөп уонна кини дьүһүнэ маннык барыҥ дьүһүннээх, коричневый дьүһүннээх уонна сыалаах баайа. Сир-сир Сир-сир аайы атын буолла. атын-атын атын-атын Онтон Өлөөҥҥө сылдьыбытым, онно ол дьаһал эмиэ Өлөөҥҥө бара сылдьыппыт. Өлөөҥҥө наһаа үчүгэйдик эмиэ дьарыктаммыттара. Дьоннор баҕа бөҕөтө. Дигинэн онно өссө да үлэлиэххэ баар этэ. Үлэ бөҕөнү оҥорбуппут. Биир кырдьаҕаспыт 77 саастаах этэ. Хаамай мастер-класска миэхэ кэлбитэ уонна хаамай кырабыт буоллаҕына аҕыс аҕыс таастаах, тоҕус саастаах кыра уол иккиэн тэбис-тэҥҥэ олорон эрэ дьон оҥороллор. Аны хассыдды кэлэллэр, кэлиннэр кэтээн олороллор дии. Үлэ хамнас бөҕөтө. Наһаа үчүгэй саныыбын, чыабаата сылдьыбыппыт онно. Ото бу той тойго усайынан арый худургу курдук буолуу да хайдах баар тутан хабан этэргэ дылы били сыыһа халт Эттэххэ дөбө. Онтон барыта туохтардаах. Били киһи онно да быраҕан биспэккин. Бэйэтэ туспан олордох. Уна кини булана биһи онтон устар тыыннаах киһи курдук. маннык сыһыаннаабыт. Ыддыннаахыт кини бэйэтэ истэр, хайыыр курдук, ол иһин кинини кытта үлэлииргэр кэпсэтэ-кэпсэтэ үлэлиигин уонна кини бу эмиэ кили туга эмиэ хайыыр. Кыһын кыһыннык кыһын туспа үлэлиэххин наада, хайын эмиэ туспа ньыманан үлэлиэххин наада. Эмиэ бу чороону чувствуйдуур курдук эмиэ онно туоҕун температуратын билиэххин наада. Дьиэгэр хас кыраадыһы уонна тугун эмиэ чувствуйдуу олоруоххун наада. Ону ханна хатарын, ханна хатан хөбүн, уонна аллараттан аллара тутаҕын, үөһэ тутаҕын дьонно кинини кыра оҕо курдук дьэ бүөбэйдиэххин наада. Хаһан хаһан бүтүөр диэри аны эмискэ түннүккэ хааллардаххына или остуолгар кэпсэтэ олорон хаалларым истэххинэ эмиэ хайы барар онтука. Ону барытын көрүстэһиэххэ наада уонна материалын бэлэмниирэ бу эмиэ мас курдуга. Холобура хостоон ылааппытыланна оҥорон киирэн барбаккын ханнахтаҕына. Эмиэ һылы ыллаан, эмиэ һытыараҥҥын кыһыннары, хайыннары ити туу погодные условияны барытын учуоттаат, төннө һытыараҕын хостоон бар уураҕын оччоҕуна айылҕа бэйэтэ маннык саалаан биэрэр. Кини тоҥорор, ириэрэр, ити кэмҥэ бу мас курдук эмиэ специально курдааһын игин үлэтин курдук барар. Онто оҕо эмиэ хайда туруон эп, хатаныы оҕоҕун эп, истиги истибэт буолан эп, онуттан конечно тугу хайыыбыт ити этэрдибит кэпсэтэбит иҥиннэ биһиэнэ наука ыыппарыттан хайдахха ити традиционный подготовка диэн буолар ба. Бу маһа оҥостоб хайыр курдук эмиэ бу мас чороон оҥорор курдук эмиэ туспа материалын туспа оҥорооһун ити. Оччоон эрэ таххар. А так ыллыҥ оҥордуҥ кытан туора тахха гынан эмиэ тонкая керамика таххабат иһигэр туох да улахан хайа. Барыста диэн тахха кристаллическая решетка диэн туга тэбинди. Туойу туойга холбоотоххуна иһиттэн буоллаҕына туох муллиттэн туой таххар, кристалл гынан таххар. Армируйдаан биэр. Оны буоллаҕына холобура кинигэ оһорулларынан отрицательно положительно зарядтан оттон мин просто дигата атыыр атыыра диэхпинэ холобура. Онтон тугу эрэ үөскээн таххар бу холобура. Хуох материал үүрэн таххар бу. Ону үүннэрэн таһааран биһиэнэ основной үлэбит. Көрөөччүбүт кыттыгар истэбит. Алло. Алло. Здорово Үтүө боллун. Көтөр Москвабын. Лопатиннарга мин икки ытыктаахпын. Ким Урдус кулуба диэн Старостин Егор Дмитриевич туһунан Багдарыын Сүлбэ олус үчүгэйдик суруйан турар. Туохха Финляндияҕа күрээбит уолун Егор Егорович иһин туһунан. Ити Лопатиннар кими ол Урдус кулуба билин Хаҥалас Нөрүктээйитин кулубатыгар кинээһигэр Илин Хаҥалас кулубатыгар Егор Дмитриевич Урдус кулуба сыһыаннаахтар дуо диэн ыйытабын. Уонна буоллаҕына иккис иитин була туох диэн. Отон ити буряттарга иҥин Үрүҥ көмүһүнэн олус үчүгэй иһити хомуһу оҥороллор ээ. Биһиги дьоммут тимир тимир уустара биһиэхэ эмиэ бааллар дии. Ону саха саха уустара үрүҥ көмүһүнэн оҥорбут оҥоһуктара тоҕо үчүгэйдик көрдөрүллүбэттэрий диэн оннук ыйытыктаахпын. Өп, иһиттибит дьэ. Бастаан саҕалаа. Хаҥаласка туох сыһыаннаахын да. Биһи тылапаатында тааттала буфуллаҕа. Дэбдиргэттэн бары төрүттээхпит игидэйтэн. Тоҕо эрэ хаха эрин лопатыннара барытын ол эҥэр бааллар диэхпин сөп. Эзи сөпкө бэлиэтиир, холобура биһиги саарбы дьоннор көрдөхпүтүнэ лопатыннар тархаммыттара өттүһүн тарханнахтара дии. Онно булан холобура бу Хаҥалас улууһугар бааллара иһиллибэт. Ол гынан баран Хаҥалас улууһугар оттон сөрүүнүнэ биһигиттэн мин аҕам балта баран онно олохсуйан кийиит буолан олорбута. Соторутааҥҥа диэри баара. Онтон Хаҥалас Мэҥэ Хаҥаласка икки лопатнай сэрии эмиэ били сут кураан саҕана онно кэлэн олохсуйбуттар этэ. Ону кэнники буотум бу аҕай аһыллаҕата билсэн көрсөн турдаахпыт. Бу улахан тэрээһиннэргэ бу лопатынан кимгини биһиэхэ маннык киһи баар этэ 40 сылларга манна кэлбитэ эҥин диэн оннук этэн тураллар. Онно Баһылай эппитин курдук лопатнар сүнньүрүннээн таатталар. Уонна онтон тархаммыт дьонно диэн этиэхпин наада. Вот эти икки сыытытыгар биир икки тылына хоруйдуохпут да үрүҥ көмүһүнэн. Бэйэхэ тимир чааскы игин диэн хоох буоллаҕа дии. Нар амыстан тойтон, онтон маска көһөбүт. Тимиринэн улахан көстөр баар буолаллар батта, көс иһиттэр. Но биһи традиционно оннук дьарыктамматахпыт. Олгуйдар бааллар тимиринэн оҥоһуллубут. Олгуй. Хаха культуратыгар. А буряттар киэннэрин хоту Хото буряттарга маннык туой оҥоһуктар хуохтар. Инньэ гынан хахаларга эрэ бу Дальнай Восток өттүгэр тюрк омуктарга хахаларга биһиэрэ бар. Бу керамика диэн. Хайдан былыр былыргаттан аха хаалан хаалбыт. Николай Ильич Потапов оҥорор ди. Чороон игин чорооннор игин хойукку культура киириитэ була. Билиҥҥи була. Стилизованнайдар була. Традиционнай быһыытынан хуох. Олгуйдар эрэ бааллар биһиэхэ. Оно солуурчах бар. Солуурчах дьиҥнээх баар. Аны маннык диэн бу туойга тохтоотоххо дии сахаҕа туой охсуу үлэтинэн төрөөбүт эрэ дьахталлар дьарыктаналлара, ол кистэлэҥэ ийэттэн кыыһыгар бэриллэрэ биллэр диэн баар дии. Оттон туойу эр дьон эрэ хомуйара, үчүгэйин куһаҕанын амтанынан быһаараллара, ыылаах минньигэс амтаннаах хаачыстыба тордугунан биллэрэ диэн. Дьэ ити туһунан быһааран эрдэтиэхпит да. Кэпсиим эрэ. Ити туой булаана урут онтон көсчүттэр диэн в основном дьахталлар эбит. Ол туга эмиэ биллэр. Холобура, оччотооҕу кэмнэргэ буоллаҕына эр киһи үлэлиир-хамныыр киһи, хаамыы тутаах киһи ол бэйэтин олоҕун халҕанарыгар дьарыктанар киһи буолла дии. Ол иһин кини холотоһук буолан биэрэр. Ол иһин булана бу дьахталлар оҥороллор. Именно ол холобура туохха Дэриэбинэҕэ икки-үс, икки игин киһи баар буолар уонна онтуган убастанар дьоннор буолаллар. Ол дьахталлар уонна кинилэр бу ытыктанар дьоннор. Уонна ол кинилэр онон дьарыктананнар наһаа ону хайыылар эбит, убастыыллар эбит. Бу иһити, холобура, оҕо төрөөтөҕүнэ игиннээтэҕинэ бу иһит бу иһиккэ кэлэннэр анааннар уҕарытан этэннэр, бэйэлэрин тылларынан уҕарытан этэннэр бу иһитигин диэн ааттаабаттар эбит ити били туохпут хайдах хайастай хайдах булуон сөбүй игин диэн ыйыталлар эбит онтулара оҥоһуллан таххарыгар анарааҥҥы киһи холобура оҥорбут мастарын булана бу оҥоһукпут дьэ үчүгэй буолуох курдук буолла диэн ыбаахтаан ыбаахтаан хаҥараллар хамнатан ону дьэ үчүгэй буолбут буолар диэн буоллаҕына дьэ бу хакастаабыт бу оҕо киһи буолар буолла диэн бу оҕо киһи буолар буолла дьэ үчүгэй буолар буоллубут диэн улахан инник бэйэтэ туох өйдөбүллээх туох эбит уонна бу кинилэри буллаана аҕастар диэн ааттыыллар эбит холобура бу чороон чороон мас ууһа даҕаны тимир ууһа даҕаны ол үрдүнэн баар. Ойуун үрдүнэн эмиэ бу той ити соҕорун ити били хайыыр күөтүн соҕорун ким оҥорор? Холобура туойун маастара оҥорор. Ол иһин кини хаамай убастанар киһи буолар. Уонна ол туохха иһин эмкэ-томко эмиэ тутталлар эбит. Уонна бу оҕо төрөөтөҕүнэ диэн онтон хаамай бу дьону эдэр ыччаты оҕолорун игин бу кэнчээрилэрин халҕатыы халҕанар иһиттэрэ була. Бу хаамай тыын боппуруос иһиттэрэ буолар. Ону ханыахха наада уонна ол иһиппит бу тыын боппуруос иһиппит бу баччааҥҥа диэри кэлбит кэлбитигэр онтон оны ону билигин хаҥардан холобура бу остуолбутугар таһаарыахпытын наада холобура уонна бу именно бу хаха иһэрин бу төрөөбүт дойдубут иһитэ бу манна хостоммут бу туохтан буортан туойтан кэлэн бу турар диэн оннук эмиэ убаастабыллаахтык сыһыннаһыахпыт уонна бу дьоҥҥо тарҕатар гына бу хахалар иһиттэрэ диэн дэтиэхпитин баҕарабыт холоро биһи үлэлии дьон. Оннуга. Хаҥардатыахха наада, үйэтитиэххэ наада. Аныгы кэм хайдыылаах кэм кыйан туһанан. Уонна хайдыылаах кэмҥэ арый формата уларыйан сөп. Уонна ол бэйэтин ол кулун атахпыт туга буочара туга барта баар буолуохтаах холобура. Ол тыына хим биир баар буолуохтаах холобура. Ханна даҕаны көспөккө эрэ уонна бэйэ-бэйэбит формабыт бар. Уонна ол формабытын тутуһуохпут уонна эдэр ыччаттар оҥоруохтара уонна улаханнык тарҕана диэн. Оннука. Оннука эрэниэххэ биһиэхэ көрөөччү кыттыһар диэн этэллэр истиэҕиҥ студияҕа таһаарабыт алло. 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 Үтүө. Үтүө. Истэбит. 1992 сыллаахха Юрий Масанов ким этэй били ким үрэҕэр булбут оскуолатын түмүгэр тугун булбута дии иһиттэри ити үөрэтилиннэ дуһуохту хахалыы иһиттэр эбитэ дуу или кимнээх иһиттэр эбитэ дуу. 2 миллион сылыннара өттүгэр хостоммут диэн баар. Ону туох дианыгыт? 12 сыллаан ыйтта ди. Юрий Мачанов Инна болла туох дианыгын холобур ити ымыйахтаах культура этэтебин де. Ити кэмҥэ болла улахан эмиэ тарҕаныы барар де. Аны билигин ити научный үлэлэр бааллар Америка индейстэрэ түүр омуктар диэн версиялар эмиэ бааллар диэбит. Тоҕо курдук холобура индейстэр Америкаҕа буолла үс атахтаах чороон эмиэ көстүүтэ баара. Аны Антоний Николаевич Алексеевич статья суруйахтаата как раз ити чороону буолла ити үс атахтаах чороон ити Ити диэн көрдөрүөххэ көрдөрүҥэр бу ити атаҕа туспаай дэрдити ылар этини. Ити Анатолий Николаевич Алексеев тугуттан монографияттан ити көрөммүн оҥорбутум. Аны буоллаан бу ити үс атахтаах чорооммут буоллаҕына маннык хаҕарыйан ити туохха ти Америкаҕа тиийдэ дии холобура. Бу буоллаҕына бу Андрей Савин кинигэтигэр үлэтигиттэн бэмиэ бу. Инник атаҕа туспа хайдар диэн версиялар бааллар. Инник ин үс атахтаах чороон хинтэн барбыт диэн буолла дии. Ата ити туох диэн этэр бу былыргы иһиттэр бу биһиэхэ ити хайыыллар да диэн. Ону ити Старошевскай дөлеккэ бар, холобура хахалар буолла түҥ былыргы тимир үйэтээҕи туохтарын ойууларын, бичиктэрин, иһиттэрин форматын барытын илдьэ кэлбиттэр диэн. Ити бу этти сүүйэн хоруйда. Холобура, но тимир үйэтээҕи ытымньахтаах культураң бүтүүтэ ити барда диэн. Оччоҕуна ити ытымньахтаах культура ол түүр комуктуу хаҥара дьоннор бу. Холобура, мантан барбыт тыл индеецтэр түүр комуктай, түүр майгылаах, түүр тыллардаах буоллахтарына диэтэ. Аны холобураттан хахалар дуу, атын омуктар дуу диэн эмиэ этиэххэ эбит, конечно, мөккүөххэ, хайдах мөккүөххэ Олар буолла кытайдар, ити ол ити ити кэмнэргэ ити кытайдар кытай тылыҥын диэн хуа дигинэн ити кэмнэ Сино-Кавказскай диалог диэн бар барыта ити хир дойду барыта онон хаҥарар бу. Но кытайдар ол культурадан биһи культура дииллэр бит ол кытайдыы хаҥарбаттар ди. Ата биһиэхэ ол ити түрк омуктар ити привязкалар бааллар ди ол казахтар да хоруйаллар билигин Казахтар манан кэлэннэр Америкаҕа барбыттар диэн версиялар бааллар. Но Федосеев үлэтигэр буллаан төптөрү хронология хайдыыта мантан барар диэн де. Ол дьэ кэми барыы Америкаҕа барааччылар эмиэ түүрк тыллардаах, түүрк омуктаах хаха курдук дьоннор буолла диэн этим. Онно это Гоголев үлэтигэр буолла кулундахтаах культуратын таарыйарыгар, хуруйарыгар кини буоллаҕына пока билиҥҥинэн биллибэт дириҥ үлэҕэ эмиэ таарыйара кини онно билиҥҥинэн дакаастана илик, но дальше үлэ бардаҕын бу дириҥ үрэх дьонноро эмиэ хаха буолуохтарын сөп диэн ити бааллар Веселый Анатолий Николаевич Алексеев YouTube каналга эмиэ этэн турар оннук. Уонна генетическая память диэн бар любой туохха холобур бу уолаттар бу оҥороллор да холобура бу иһит оҥороллор атын омук буолла маннык иһит ылла да оҥорбот дьигинэн. Это буолла Америка учуонайа дакаастаан турар генетическая память холобура омук бэйэтин иһитин оҥороругар холобура оҥорор диэн. Аны биһи любой былыргы иһиттэрэ бу хахала билигин Якутия мастеровая баар буолан хайыннаҕай Любой керамиһы ылан былыр киһи тоҥор диэтэххэ оҥорор кини. Ити Хөп, бия көрөөччү кыттыгар диилэр. Истэбит. Алло. Алло. Алло, үтүө кэһэнэн. Үтүө буоллун. Олус үчүгэй биэрии буола турар эбит. Дьэ бу курдук сүҥкэн үлэни ыччаттарбытыгар хаалларар туһуттан ылсан үлэлии сылдьаргыт хайҕаллаах дьыала диэхпитин баҕарабыт. Софья Трофимовнаҕа ыллыктаах суолун арыллан истин диэн баҕарабыт. Бу чороон Хүрбэ биири сүөтэрилтэн өссө төгүл үүннүүн, сайыннын диэн баҕарабыт. Баҕа санаабытын тиэрдэбит. Ити кулун атах култуурата диибитти. Ини Софья Трофимовна. Итини буоллаана бу олоҥхо тугар аммаларга дьэ бу аан бастакынан дьигинэн бу олоҥхо уопсайынан бэйэтэ ыытыллар улууһугар туох эрэ маннык бэйэтэ улууһун маннык үчүгэйдээҕин маннык хайда эрэ улуус брендин таһаарыахха наада диэн боппуруос турбутугар бу аммаларга билигин бу биһини кытта тэҥҥэ үлэлэһэ дьэр керамист киһи бар Болугуртан туохтаах Болугурга олорор, өр буолла, сүрбэттэ тахха сыл буолла, тойунан дьарыктаммыта Устинов Степан Прокопьевич диэн. Бу кини идеятынан бу билигин бу Амма ыһыаҕын логотибыгар киллэрэн тураннар, ити курдук ол кулун атах үс атахтаах тугун иһитин киллэрэннэр, билигин кулун атах культурата диэн ааттааннар Билин мэ элбэх баайы киһэриэн ыйытар тоҕо интэриэһинэй баай диэн олоҥхолуу киһи олорор уонна өссө биир логотиптарыгар кулун атах культурата тугу дьон хоро-хорох таһаҥас этэллэр. Ону то биһи быһаараатыбыт керемит буоларбыт быһыытынан уонна оллаана бу маннык биһиэхэ хахаларга былыр баар этэ диэн. Ону дьигинэн то бүгүҥҥү биэриигэ дьигинэн Розалия Никитичевна бэйэтинэн кэлиэхтээтэ. Ону кини билигин улахан туохха командировка барбыт буолан кыайан кэлбэтэ. Ону да кини бу маны күүскэ үлэлэһэн биһи 2012 сыллаахха Афанасий Петрович көрдөр ол Чорон истории современность диэн ол кинигэ таһааран турабыт. Афанасий Петрович ол улахан кинигэни көрдөрөр. Ол аха аха 2012 сыллаахха бу керамиканан дьарыктанан барбыппыт уонна 2014 сыллаахха бу кинигэ тахсыбыта. Бу манна тыста барыта ити туһуна хорулла сылдьар. Онно олана мин баллана туохтан Узбекистантан мастар булан аҕалбыппыт, ыксааммыт, сөп той дахана үөрэтэн көрбүппүт биһи хакалар уруут-урут бу керамикабытын хайдах оҥоһуллан кэлбиппитин билбэт эбиппит сөп. Ону нууччаларга мин туох обращаться гына сатаан баран кинилэр кыайан манна аха сирин наһаа тымныы диэннэр олох буолумматтар этэ. Ону хайда эрэ гынаммын үчүгэй баайы маастарга түбэһэммин биһиэхэ билигин Набиев Мухиддин Кульпидинович диэн узбек уола кэлэн биһиэхэ бу билигин именно керамика технологиятын кини керамист археолог бэйэтэ. Инньэ гынан буоллаҕына олох ынырык биллээх киһи хөп туох бар хака сирин тугун бу тугун этэй туойун боросто үөрэттэ биһигини уонна уоллаҕына билигин бу олохтоох туойунан үлэлиэххэ наада диэн били кини туох хайыһатыыр иһи буоллаҕына арт керамика дии-дииги тылаҥҥыт барыта кэлии туойунан үлэлии олороҕут бээҕитигэр баар материалы туттуоххутун наада дии-дии били этэр буоллаа дии көрдөрөр Ол дьэ секретин биһи билин кини дьэ ол миэхэ хороҕор конечно этэллэр эн аҕалаҥҥын узбегы үлэлэтэ сылдьан дьэ кини атын омугу кини дииллэр ону ону ола биһи кини тугун ылбат биһи кини именно билиитин ылабыт именно техническэй технологическэй процесс бөҕөтө барар маны Дима билэр ону үрдээх. Онтон дьиҥнээх олох кулун атах били тугун курдук күөс иһиттэрин иһин бу биһи бэйэбит оҥоробут. Саха киһитэ оҥорор. Сөп. Онтон дьэ бу аныгылыы иһиттэргэ ин дьэ били кини билиитин биһи билин туһана сылдьабыт. Ононтон биһи билин саамай улахан боппуруоспут турар бу олохтоох туойу кыайан били министерство промышленности хөп туруорса сатыыбыт, били биһиэхэ көҥүллэ биэрин диэн. Биһи дьиҥинэн билигин кэлии туойу кытта этон гилинэн кытта буккуйабыт. Хөп той дахана буоллаҕына сорох тойдарбыт биһиэнэ үрдэл жирнайдар. Ол кынан баран дьэ бу хаха хирин киэн ити үлүгэр элбэх Романов Анатолий үрдээн үөрэппитэ кини били бу дойдуттан барарын саҕана миигин ыҥыран ылан бэсиэдэлэһэ дибитэ онно маннык остуолугар 12 көрүн туойу тутан олорор этэ. Оны эппитэ дьэ хоппуйа кытаат олох маны тиһигэр тиэт олох быраҕыма диэбитэ уонна эппитэ олох аха сирин олох таһаарыахха наада диэн баҕа санаалаах этэ. Ону то буола үөрэппит уола бу Василий Николаевич олорор кини. Кини үчүгэйдик билэр. Дьэ ол үчүгэй. Билигин биһиэхэ түлүпүөн баар диэн этэлэр истиэҕиҥ. Алло! Үтүө киэһэннэн Үтүө буоллун. Ньүрүнгүриттэн Айархаан диэммин. Ити көмүлүөктэр наһаа үчүгэйдик диэннэр үс атахтаах кыра чороону чаакка курдук тутаахтаан кэбиспиттэрин туох дии саныыр. Механиак ити чорооммутун иһинник тутаахтаан араастык тутталлара оччото суох дии саныыбын. Эһиги санааҕыт? Тиэмэҕэ төһө сыһыана охпуллар анализ диэххэ биир-икки тылынан. Отон история хайдытыгар туох хин биир чороон хайдыахтаах темаҕа кини хайдара элбэх буолла дьэ. Тимир да өттүнэн барыан сөп, керамика да өттүнэн барда, холобур, көмүс да өттүнэн барыан сөп этэ. Но итиннэ тутаахтаан хайаан ити барыта бу ханнык эрэ туохха сыһыаран оҥораатыыллар. Но в то же время ити оҥоһуктарбыт тугу хайдыыны барбаттар дьоҥҥо наһаа чугас буоллахтарына эрэ ылыныы барар, хайдыы барар. Ону биир-икки оннук оҥоһуу улахан оруоланньа. Хөп. Хал бириэмэҕэ күрэхпитигэр төҥнүөххэ олоҥхо ыһыаҕар дьэ бу сүрбэ биир чыһылаҕа буолаары турар. Ити балаһыанньатыгар сүрүн болҕомто туохха уурулунна, хайда быһыылаахтык барыаҕай, ханнык уосана ис хоһоонун үчүгэй дырдадыаххайыҥар. Оттон Афанасий Петрович биһи баран ааспыт нэдиэлэ бараммыт командировкаланан тиийэн көрдүбүт, иһиттибит. Ханна түһүөхтээхпитин дьэ тоҕо итаха үрдээн долгуйабыт сөп. Дьоммутун аан дойду это аан дойду буолда республикаттан биир кына маастардары мунньар сүрдээх долгутуулаах буолар сөп. Онно дьэ биһи уустар түһүлгэлэри кыттыһаммыт тимир уустарын кытта онно тэҥҥэ киириэхтээхпит сөп. Онно биһиэхэ специально аммалар билигин навес түһүлгэ маастар-кылаас ыытыллыахтаах открытай маннык ол миэстэбитин иин көрдүбүт ол дьоммутун аһатар сиэтэр сир миэстэтин биэрдилэр ол онно дьэ навестар баар буолуохтаахтар уонна дьэ сыаналаах бэйэтэ маннык туһунан олорор маннык стадион курдук олоро сирдээҥ гына туппуттар уже онно дьэ биһи билигин. Наһаа үөрдүбүт, олох үрдэ улахан аммалар маладьыастар болҕомтону уураллар эбит диэммит уонна дьэ дьэ ол бырааттарбыты кытта тимир уустарын кытта тэҥҥэ анньыһа дьаммыт дьэ бу көссүттэр мас уустара уонна тимир уустара. Бу үс улахан түһүлгэ барыта бииргэ үлэлиэхтээх Амма ыһыаҕар. Инньэ гынан дьэ олох астык ыһыах буолуо дии саныыбын уонна баһаалыста кэлиҥ сылдьын ыалдьыттаан диэн ыҥырабын уонна чэн хаамай оттон сүрүнэ диэн үлэлэргитин аҥалан көрдөрүҥ кыбыстыман онно олох выставочнай бөҕөтө баар буолуо барыта ылан маннык туруоттуохпут дьон-сэргэ көрдүн диэммит уонна хаамай дьэ ол түһүлгэбит тугар дьэ хаама хабылла хаба ортотугар били аһыы-сиир бара сирдэринэн били маннык үчүгэй бээһиргэ турар Инньэ гынан үрдээн үөрдүбүт. Дьон мустуо диэһэн Дьэ, хайда эрэ киһи бу иһи баран кырдатан кэпсээтик. Дьонон чахчы бу былааннаммыт эһиги сүүрээҥҥит даҕаны үрдүк таһымнаахтык аастын диибит. Онуттан бу хаалбыт бириэмэҕэ хас биирдии бэҕэтиттэн санаата истиэххэйин баҕа санаата ыҥырыыта бу олоҥхо ыһыаҕар баҕаст. Нук оттон олоҥхо ыһыаҕа уонна обурчунан ыһыах саха киһитин булухан суолта бэриллэр. Киһи манна бу уһун кыһын кэнниттэн саха киһитэ кэлэн алгыс ылан дьэ оннуттан күөххэ иттинитин бэлиэтиир буолар. Оннуттан кэлэн ыҥырабыт, кэлэҥҥит ыалдьыттаан диибит, күрэхтиигэ кыттын диибит, уоннуттан биллэн туран кэлбит дьоҥҥо биһиги бу чороон туохха туттуллуохтааҕын хайдах кини аналларын холобура Эдуард Пекарскай этэн турар сахаларга сэттэ араас көрүҥнээх чороонноохтор диэн олуна икки сүрүн көрүҥнээх диэн ол эбэтэр биир атахтаах диэн бу уонна үс атахтаах үс атахтаах буоллаҕына кини хоруйар бытового значения диэн баата буоллаҕына киһи тус бэйэтэ индивидуально аһыыр иһитэ Аны төһө алгыччар сыыһаллар диэн ибит элбэх хоруйар бэлитиир үчүнэйдэр хоруйаллар. Бу үс атахтаах исключительно балаҕан иһинээҕи диэн. Онтон бу биир атахтаах баһылай этэн турар Марын синньигэс тутаахтаах диэн ити дьэ дьүннээх алгыска алгыска туттуллар иһиппик Махтал истиэххэ. Ыһыах кэлэн иһэринэн барыгытыгар даҕаны саха киһитигэр долгутуулаах кэм буолуо. Киһи барыта бэлэмнэнэр, төһө кыаҕынан баарынан. Инньэ гынан бэлэмнэнэн, бэлэмнэнэн бараҥҥыт Амма дойдутугар тиийэн наһаа үчүгэйдик ыһыахтааҥ диэн ыҥырабын. Василий Егорович. Оттон баҕарыам этэ кэлээччилэргэ наһаа оннук долгуйбаттарыгар уонна даже бүтэрбэккэ хаалбыт үлэлэрин кытта дьэ кэлэн көрдөрө-көрдөрө бу үлэлиэхтэрин сөп диэн буолабын. Аһаҕаста кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттаан уонна бэйэҕит санааҕытын үллэстиҥ, барыбытын кытта, биһигини кытта бииргэ түмсүүлээх буолуоххайын. Хата үчүгэй бары бэлиэтээтин. Хитэрбэтэх да буоллаххытына илдьэ кэлэҥҥит көрдөрүҥ диэн батта. Мастер-класстаах буолабыт. Мастер-класс. Ити хепкетте. Били чоонньуттар аҕыйахпыт диибитти. Дьиҥэ республика үрдүнэн биирдиилээн оҥорор киһи элбэх буолуо. Ну, тоҕо эрэ выставкаҕа кыттыбаттар, наачааһынай көрүллэр диэн диэбит курдук. Онну оннук сылдьан наһаа хайдыахтара оһоҕо дии санаабыппын. Кэлэн выставкаҕа туран киһи киһини кытта кэпсэтэн дьэ онно хайдыы чороон хайдыа диэн баҕа санаалаахпын. Сөбөт. Дьэ, оттон мин санаабар бу үс сүрүн хайысха чороонньуттар, күөсчүттэр уонна тимир уустарын туга түһүлгэтэ. Дьону мин санаабар үрдээх күүскэ мунньуо дии саныыбын уонна кэлэр көлүөнэ ыччаттарга үрдээх улахан толчок биэриэҕэ. Мин ону баҕарабын. Би баҕаманан дьоттон били Анатолий Николаевич этэн турар баһа чороон керамиканы хатыыр буолбуттар дии онно ыһыахха киирэрэ олус табыгастаах буолуо урут этэн турар ити круглый столга. Ол курдук бу түгэнинэн туһан үчүгэйдик керамика ыһыахха киирдэ. Анна буолла керамистарга туһаайан этиэххэ баҕарабын кытаатан манна кэлиҥ бааргытын биллэрин бааргытын көрдөрүҥ дьэ үлэ баҕаны көрдөрүҥ диэммин. Тоҕо тахаттан биһиги манна мунньустаан таматтан туох таххар хайдан иһэр буоллахпыт. Дмитрий Николаевич, биир икки тылынан. Дьэ бу мастердарбар бу үлэ үөһүгэр буолуохтаах хамай. Ону бу хамай тыгаһаннаах күннэрэ буолуохтаах дьэ бу билин көстөн уже таһаараргыт бу күннэргэ таһаартыргыт буолуо. Оттойгут табыллан баҕарабын. Улахан үлэ бөҕөтүн кэтэһэйдэр буолуохтааххыт. Сылбаҕыт тоххут иһин чэбдик буоллун. Уонна баҕарабын барыгытыгар үлэҕит хамнаскыт табылыннын уонна кыайыылаах-хотуулаах буолун. Диэн чэбдик буолун. Дьонун күндү көрөөччүлэрбит, бу Амма олоҥхо ыһыаҕар ыытыллыахтаах бу сүүрээн туһунан бүгүн эһиэхэ кэпсээтибит, сырдаттыбыт. Онон Тиийэр буоллаххына хайаатар даҕаны көрөрүҥ, чугаһы сылдьарыҥ, анаатын ото атастаһарыҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри, чөл чэгиэн сылдьыҥ ыалдьыма күтүмэҥ.